Haꞈ loˬ. Teˇ g'aˇ le le awˬ pon daꞈ jaˇ ve shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ awˬ yanˇ yoˬ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˇ la peuˬ ve hk'e, yaꞈ nyi teˇ nyi awˬ pon ngaˬ hui ve co ha awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ tuˬ awˬ pon, 2021 hk'awꞈ November ha pa 7 nyi, shinˉ nyi, yawˬ nyi, awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ ve Liꞈ hpu lehˬ, Yeˍsaˍ ceˬ laˇ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 16 te 21 hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsaˍ ceˬ laˇ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 16 te leh 21. Suhˍ nyi poˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ tawˇ teˇ pawˆ k'awꞈ yaw laˇ leh k'oˆ ve, Chaw yaˇ-oˬ, ngaˬ nawˬ htaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui htaꞈ nyi shehˍ hpaˇ te tcuh laˇ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve tawˇ teˇ hpaˍ nawˬ yawˇ hui htaꞈ teˇ caˉ g'a k'awꞈ maˍ piˇ tuˬ yoˬ. Haiˬ ve chaw teˇ g'aˇ suh tuˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ k'oˆ taˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, chaw oˇ ve lehˬ yawˇ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ k'awꞈ gu tuˬ, nawˬ yawˇ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ ve k'o, yawˇ, yawˇ shaˍ tiꞈ maˇ piˇ ve k'o, yawˇ g'a suh tuˬ yoˬ. Yawˇ suh ve venˇbaˆ nawˬ awˬ hk'oˆ lo gaˬ la tuˬ yoˬ. Nawˬ yawˇ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ ve kaꞈ, yawˇ yaꞈ kuiˬ htaꞈ maˇ k'awꞈ gu ve k'o, yawˇ suh tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ suh ve venˇbaˆ nawˬ awˬ hk'oˆ lo gaˬ la tuˬ ve maˇ heˆ. Chaw daꞈ teˇ g'aˇ haiˬ ve kanˉ htaꞈ te ve pa taw, ngaˬ yawˇ htaꞈ tuꞈ hkanˍ jaˇ chehˇ piˇ lawˬ ve htaꞈ nawˬ k'ai leh shaˍ tiꞈ maˇ piˇ ve k'o, yawˇ g'a suh tuˬ yoˬ. Yawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ pa taw yawˇ g'a suh tuˬ yoˬ. Yawˇ te taˉ peuˬ ve daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ k'awꞈ dawˇ nawˇ tuˬ ve maˇ heˆ. Yawˇ g'a suh ve venˇbaˆ nawˬ awˬ hk'oˆ lo gaˬ la tuˬ yoˬ. Chaw daꞈ oˇ ve teˇ g'aˇ venˇbaˆ htaꞈ maˇ g'a k'awꞈ te tuˬ, nawˬ yawˇ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ leh, yawˇ na yuˬ leh venˇbaˆ maˇ k'awꞈ te ve k'o, yawˇ g'a teꞈ chehˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ ve a shaꞈ htaꞈ htawˇ ponˬ la tuˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ htaꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ-oꞈ. Shaˍ tiꞈ maˇ taˍ k'o, haˉ k'oˍ lonˉ cawˬ ve kaꞈ maˇ mawˬ. Shaˍ tiꞈ taˍ nyi k'o, moˬ mvuhˇ yehˬ ma moˬ hoˆ a ve htaꞈ kaꞈ mawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, chaw mawˇ hkawˇ ngaˬ hui ma ve awˬ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ. Shaˍ tiꞈ te leh nyi tuˬ k'oˆ la chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ maˇ kawˆ k'o, ပညာရှိသည်ဖြစ်ခဲ့ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ shaˍ tiꞈ tcuhˉ tcuhˍ maˇ taˍ tehꞈ k'oˆ puiˉ ve yoˬ. Chi ve awˬ ngaˬ hui hk'aw g'a mawˬ tuˬ le k'o, ngaˬ hui bawˇ shiˍ hteˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo oˇ g'uˇ suhˍ lo chehˇ leh hteˆ keu ve chaw teˇ hpaˍ, shu law tawˍ a ve k'ai maˇ hpehꞈ ve a shaˍ tiꞈ maˇ te, yawˇ bawˇ shiˍ aꞈ ceh nyi leh bawˇ shiˍ hteˆ keu gaˇ ve ceh tiˉ te k'o, yawˇ g'awˬ g'euˆ k'ai leh hteˆ keu-oˬ kaꞈ, yawˇ shu law tawˍ a ve a maˇ nyi k'o, yawˇ hteˆ keu kaꞈ shu maˇ shawˍ ve hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Shaˍ tiꞈ teˇ ceuˬ awˬ leuˉ maˇ cawˬ k'oˆ ve, chaw mawˇ hkawˇ tawˇ naˉ hkawˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui yaꞈ nyi teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ kaˍ lo yehˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi awˬ, maˇ hpehꞈ cawˇ ve a maˇ hpehꞈ tuˬ, maˇ yaꞈ cawˇ ve a maˇ yaꞈ tuˬ, maˇ suh cawˇ ve a maˇ suh tuˬ, maˇ shonˇ cawˇ ve a maˇ shonˇ tuˬ awˬ pon, maˇ hpehꞈ sheˍ htaˇ kaꞈ teˇ naꞈ nawˬ aꞈ hto laˇ ve, nawˬ aꞈ shiˍ tcuh laˇ ve shiˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ le le shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ, Yeˍsaˍceˍlaˆ htaꞈ shaw nyi paˍ, law nyi paˍ maˇ heˆ k'o shaˍ tiꞈ piˇ paˍ tehꞈ yawˇ htaꞈ shawˍ taˍ piˇ ve awˬ lawn, yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ maˇ heˆ te chehˇ ve, nawˬ haˉ ca k'oˆ piˇ, nawˬ maˇ k'oˆ piˇ k'o, yawˇ venˇbaˆ pa taw suh k'o, nawˬ maˇ k'oˆ piˇ ve pa taw, nawˬ shaˍ tiꞈ maˇ piˇ pa taw, yawˇ ve suh ve venˇbaˆ yawˇ tiˉ maˇ heˆ nawˬ kaꞈ g'a hkanˍ tuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ k'oˆ piˇ kaꞈ yawˇ te ve k'o, nawˬ maˇ g'a hkanˍ. Shaˍ tiꞈ piˇ paˍ k'oˆ ve teˇ g'aˇ chi awˬ, a yeˇ uiˍ jaˇ ve htaꞈ cawˬ kaˬ lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve, shaˍ tiꞈ piˇ paˍ cawˬ ve, shaˍ tiꞈ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve cawˬ ve, chi pa taw shaˍ tiꞈ piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hkanˍ htaˇ, haꞈ yuˬ puiˉ la tuˬ loˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˉ lawˉ peu teˇ g'aˇ Yawˇnaˆ ve liꞈ awˬ hk'aw lo nyi k'o, G'uiˬsha Yawˇnaˆ htaꞈ Niˉnaˍveˍ venˇ awˬ hk'aw lo k'ai leh, Niˉnaˍveˍ venˇ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ 40 nyi peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, venˇ chi htaꞈ G'uiˬsha te luˬ tuˬ yoˬ tehꞈ shaˍ tiꞈ ca piˇ tcuh ve, ca k'oˆ e tcuh ve. Yaꞈ hk'aˇ, shaˍ tiꞈ ca piˇ tcuh ve Yawˇnaˆ chi awˬ maˇ k'ai leh hpaw e ve pa taw, ngaˬ lonˉ g'oˇ peˬ awˬ hk'aw lo gaˬ e ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo k'awꞈ tawˆ la, Yawˇnaˆ shaˍ tiꞈ k'awꞈ piˇ leh ca k'awꞈ maˍ laˇ ve bon hkawˇ htaꞈ g'a k'awꞈ kaˇ ve Niˉnaˍveˍ venˇ ve jawˇmawˇ aꞈ taˍ leh, oˇ to nuˇ to shaˆ hk'a gaˬ caˇ tuˬ ce leh venˇbaˆ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ ve pa taw, G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve, maˇ te luˬ piˇ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'o shaˍ tiꞈ piˇ ve ca piˇ k'oˆ ve chaw kaꞈ, shaˍ tiꞈ ca piˇ tcuh ve htaꞈ maˇ ca piˇ k'o kaꞈ, venˇbaˆ hpehꞈ ve yoˬ law. Shaˍ tiꞈ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw chi maˇ yaꞈ chehˇ-oˬ ve naˉ, pawˇ lehˬ g'a ciˍ sha ciˍ yaˍ tuˬ yoˬ. Shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve htaꞈ pa taw g'a k'awꞈ shiˍ leh venˇbaˆ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ k'o kaꞈ, ciˍ yaˍ ve htaꞈ maˇ g'a hkanˍ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, shaˍ tiꞈ piˇ hkawˇ chi Ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ kaˬ lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ yaw daꞈ chehˇ tuˬ ve a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn Yoˇnaˆ awˬ hk'aw g'a mawˬ ve. Nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ k'o, 2 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 12 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ Naˍtanˍ Daˍviˆ geh lo laˬ leh shaˍ tiꞈ ca piˇ la ve yoˬ. Choˬ kaˬ lo shaˍ tiꞈ piˇ paˍ Naˍtanˍ-oˬ, a shu htaꞈ g'a ca piˇ tuˬ le k'oˆ k'o, Daˍviˆ htaꞈ ca piˇ. Daˍviˆ a shu le, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ ve jawˇmawˇ lonˉ yoˬ. Maꞈ yaˇ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. K'o, chi hk'e le ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ ve tawˇ hkawˇ a ca yaw-e piˇ tuˬ ve Naˍtanˍ awˬ pon sha ve kanˉ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha k'ai k'oˆ laˇ k'o g'a k'ai ve yoˬ. Daˍviˆ geh k'ai leh a poˍ teˇ maˬ hk'ai maˍ piˇ leh, shaˍ tiꞈ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve Daˍviˆ k'o, yawˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˇ ve yawˇ nyi ma maˇ uiˍ chehˇ, maˇ caˆ muiˬ chehˇ, maˇ hkui muiˬ chehˇ. Ngaˬ teˇ g'aˇ ve hk'e te hpehꞈ ve tehꞈ yawˇ maˇ k'oˆ chehˇ. Yawˇ aˉ poꞈ tzuhꞈ suhˍ leh meh tuˉ puiˍ pa veuꞈ leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˇ ve pa taw, Daˍviˆ htaꞈ G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o, shaˍ tiꞈ piˇ paˍ kaꞈ g'aˇ hteꞈ chiˇ aꞈ leh g'a coˇ caˇ ve kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ awˬ hk'aw lo g'a ca k'ai ve cawˬ ve hk'e le. Shaˍ tiꞈ piˇ ve g'a hkanˍ k'o, ngaˬ awˬ shaˍ laꞈ lonˉ hpehꞈ pa taw, ngaˬ awˬ pa hpehꞈ pa taw, ngaˬ awˬ jawˇmawˇ hpehꞈ pa taw, ngaˬ awˬ paw leˬ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ awˬ hoˉ hpehꞈ ve pa taw, yawˇ k'oˆ laˇ ve hkawˇ ngaˬ na tuˬ maˇ loˍ tehꞈ k'oˆ tuˬ maˇ loˍ. Shaˍ tiꞈ piˇ laˇ k'o, hk'a leh fuiˍ a nyi pehˍ a nyi yoˬ law k'o, yaꞈ yeunˇ leh haꞈ yuˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ nyiˇ maˬ teˇ maˬ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ yoˬ law k'o, ngaˬ hui yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ tuˬ, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ ka naˉ ve 5 maˬ, 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 14 tehꞈ 15 awˬ hk'aw lo, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ chi hk'e peꞈ laˇ ve yoˬ. Kanˉ maˇ te ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ-oˆ. Nyi ma i puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ-oˆ. Awˬ g'aˇ nuˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ-oˆ. Chaw hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ htaꞈ nyi ma zuhˬ chaweh taˍ-oꞈ. Shu haiˬ ve te laˇ ve htawˇ, nawˬ hui teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ haiˬ ve teˇ ceuˬ maˇ k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ tuˬ shaˍ tiꞈ te-oˆ. Nawˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ htaꞈ maˇ k'oˆ, chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te tcuhˉ taˍ-oꞈ. Shaˍ tiꞈ piˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Kanˉ maˇ te ve chaw, bawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ-oˆ. Kanˉ maˇ te ve chaw awˬ taˇ caˍ hk'a gaˬ k'oˆ ve mehˍ le, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ chi. Kanˉ maˇ te te shu geh ca shuˍ shaꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, a shu yawˇ kanˉ yawˇ hk'a dehꞈ te k'oˆ ve maˍ ve hk'e yaꞈ nyi, kanˉ maˇ te ve chaw, bawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ maˇ piˇ k'o, htoꞈ ma hpehꞈ tuˬ, yawˇ meuꞈ ve kaˆ ve hpehꞈ la tuˬ ve, caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve hpehꞈ la tuˬ ve, caˇ tuˬ maˇ cawˬ laˇ k'o, ca lawˬ caˇ ve, lawˬ caˇ maˇ g'a laˇ k'o, ca hk'awˇ caˇ ve, ca hk'awˇ caˇ leh maˇ g'a laˇ k'o, nyiˇ ca dawˆ caˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ la tuˬ ve, chi pa taw haiˬ ve awˬ ceuˬ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ shaˍ tiꞈ piˇ-oˆ ceˇ. Nyi ma i puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, awˬ g'aˇ piˇ-oˆ. Teˇ hpaˍ hpaˍ nyi ma dawˇ i gaˇ i puiˉ jaˇ. Nyi ma maˇ g'a i tuˬ, nyi ma maˇ g'a luˬ tuˬ, maˇ dawˇ haˍ tuˬ, shaˍ tiꞈ piˇ tuˬ ve, awˬ g'aˇ piˇ tuˬ ve, nyi ma i a laˇ k'o, yawˇ hk'aw a naˬ hpehꞈ la ve law. Oˇ k'o teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ g'aˇ nuˇ ve chaw k'o, k'awꞈ cawˬ tu piˇ-oˆ k'oˆ ve, awˬ g'aˇ piˇ-oˆ k'oˆ ve, paiˍ ve chaw a caˇ k'awꞈ caꞈ peu piˇ k'oˆ ve, paiˍ ve chaw k'o haˉ g'awˬ tu piˇ ve ceh tiˉ te k'oˆ ve, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo nyi ma zuhˬ chaweh te, nyi ma taˇ kiˍ, nyi ma taˇ mawˇ, nyi ma zuhˬ chaweh taˍ tuˬ maˍ laˇ ve, shu haiˬ ve te laˇ k'o, taˇ haiˬ ve taˇ k'awꞈ te hk'awꞈ, shaˍ tiꞈ te taˇ k'awꞈ te hk'awꞈ tehꞈ tehꞈ te, awˬ haiˬ awˬ haiˬ taˇ k'awꞈ te hk'awꞈ, awˬ haiˬ awˬ haiˬ te hk'awꞈ daꞈ ve chaw peuˬ leh kuiˬ maˇ cawˬ ceˇ. Chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ daꞈ ve cawˇ ve tiˉ te tuˬ dawˇ nyi taˍ-oꞈ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˇ ve daꞈ ve tiˉ te k'oˆ ve, chi ve awˬ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve shaˍ tiꞈ piˇ hkawˇ hpehꞈ ve hk'e, Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ ve 5:18 awˬ hk'aw lo kaꞈ, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve laˇ, bon haˉ lawꞈ. Tuꞈ hkanˍ laˇ k'o, teꞈ chiˉ taˇ te chehˇ, taˇ tiꞈ jehˇ chehˇ, bon haˉ lawꞈ tiˉ te. Chaw teˇ g'aˇ ha lehˬ chehˇ ve laˇ, haˉ chiˇ mvuh G'uiˬsha. Chi hk'e le k'oˆ leh shaˍ tiꞈ piˇ paˍ chi ngaˬ hui geh loˍ ve law. Shaˍ tiꞈ teˇ ceuˬ teˇ nyi le le teˇ yanˇ le le ngaˬ hui loˍ chehˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, a shu teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ biˇ lawꞈ ve maˇ cawˬ. A shu teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ yaꞈ puiˉ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw chaw teˇ g'aˇ le le, hk'aˬ hk'e ve chaw maˇ k'oˆ, ngaˬ hui hk'e bon kanˉ te chehˇ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, shaˍ tiꞈ piˇ hkawˇ teˇ hpaˍ yaw laˇ tuˬ ve loˍ jaˇ ve yoˬ. Shaˍ tiꞈ piˇ hkawˇ yaw laˇ chehˇ ve g'a k'awꞈ hkanˍ k'o, saˍ laꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ, paw leˬ teˇ hpaˍ kaꞈ, lawˇ paˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, awˬ hoˉ teˇ hpaˍ kaꞈ, shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve awˬ hkawˇ k'o hk'a lehˬ k'awꞈ na leh, shaˍ tiꞈ te leh k'awꞈ gu tuˬ loˍ ve awˬ lawn k'o, shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve k'oˆ chaw maˇ g'a luˬ tuˬ, maˇ g'a sheˆ tuˬ, maˇ g'a suh tuˬ, maˇ shonˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Shaˍ tiꞈ piˇ hkawˇ htaꞈ ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ puiˉ ve teˇ ceuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ. Maˇ haꞈ yuˬ puiˉ k'o lehˬ, shaˍ tiꞈ piˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na ve chaw lehˬ awˬ leh meuˇ k'o luˬ k'ai sheˆ k'ai tuˬ yoˬ. Tawˇ pa haˉ g'a k'oˆ ve k'o, 1 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 22 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ jawˇmawˇ Aˍhaˆ chi Raˍmoˆ venˇ htaꞈ k'awꞈ bawˆ yuˬ tuˬ awˬ pon gu chehˇ htaˇ, Yuˇdaꞈ jawˇmawˇ Yawˇshaˍhpaˆ htaꞈ kuˬ leh awˬ chawˇ te ve awˬ hk'aw lo nyiˇ g'aˇ teˇ geh bawˆ tuˬ te htaˇ, Yawˇshaˍhpaˆ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ geh G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ maˇ cawˬ laˇ k'o, cawˬ k'oˆ ve, aˬ haˆ hu ve tcuh kaˍ paˍ awˇ ha g'aˇ tawˆ la leh k'oˆ ve, Ca bawˆ-e loˬ g'aˇ ve yoˬ k'oˆ ve. Zuhˬ hk'e ve tcuh kaˍ paˍ maˇ cawˬ laˇ k'oˆ ve, cawˬ sheˍ k'oˆ ve, a shu k'oˆ ve, Miˇhkanˍ k'oˆ ve, haˉ ca kuiˬ k'oˆ ve, yawˇ teˇ pawˆ kaꞈ ngaˬ daꞈ ve maˇ k'oˆ laˇ ve k'oˆ ve, yaꞈ piˇ haˉ ca kuiˬ k'oˆ ve, Miˇhkanˍ laˬ ve naˇ ngaˬ maꞈ bawˆ g'a tuˬ e laˇ, G'uiˬsha nawˬ g'aˇ tcuh laˇ k'o g'a tuˬ yoˬ hehˉ k'oˆ ve, chi hk'e taˇ k'oˆ k'oˆ ma k'oˆ ve, awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ ve yoˬ. Ngaˬ mawˬ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ yawˬ hawˉ paˍ maˇ cawˬ ve yoˬ ehˉ hk'e le hpaw toˇ chehˇ ve g'a mawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, Nyi nyi, ngaˬ sheh ngaˬ k'oˆ piˇ maˇ laˇ, chi hpaˇ tawˇ yaw k'o daꞈ ve teˇ hkawehˇ a maˇ yaw k'oˆ piˇ ve. Chi pa taw G'uiˬsha yawˇ te tuˬ ve, yawˇ te luˬ piˇ tuˬ ve awˬ lawn mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo G'uiˬsha ve chaw moˍ chaw cuˇ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ hpawnˬ daꞈ jehˬ daꞈ htaˇ, Aˍhaˆ ve nyi ma htaꞈ gu piˇ tuˬ a shu te tuˬ le k'oˆ k'o, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ g'aˇ ngaˬ te piˇ a k'oˆ ve, nawˬ hk'aˬ hk'e te piˇ a le k'oˆ ve, Aˍhaˆ ve paw hkuˇ, Aˍhaˆ ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ geh k'ai leh maꞈ ca bawˆ e bawˆ e k'o g'aˇ ve yoˬ tehꞈ tuˬ k'oˆ piˇ a k'oˆ ve. Oˇ hk'e te k'oˆ piˇ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ awˇ ha g'aˇ chi teˇ hpaˍ chi Aˍhaˆ hpawˇ lo chehˇ leh jawˇmawˇ chiˇ mvuh haˉ ca bawˆ e g'aˇ ve yoˬ g'aˇ hteꞈ k'oˆ chehˇ htaˇ, Miˇhkanˍ bawˆ e k'o lehˬ sho-e ve yoˬ, nawˬ g'a suh tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw Miˇhkanˍ htaꞈ hpeh teˍ leh oˇ htawnˍ hk'aw hpeh keu aˉ piˇ ve yawˇ maꞈ ca bawˆ e ve, Miˇhkanˍ k'oˆ ve shaˍ tiꞈ piˇ a ve hk'e yoˬ. Aˍhaˆ oˇ maꞈ bawˆ paˍ teˇ g'uiˬ chaw Iˉsaˍreˍlaˆ jawˇmawˇ Aˍhaˆ htaꞈ hk'a g'a yuˬ k'oˆ pa taw, Aˍhaˆ chi yawˇ jawˇmawˇ veuꞈ k'aˇ k'ehˆ baˬ ve, maꞈ yaˇ ve veuꞈ k'aˇ ceh veuꞈ ve yoˬ. Yawˇshaˍhpaˆ teˇ k'o jawˇmawˇ veuꞈ k'aˇ veuꞈ ve, Yawˇshaˍhpaˆ hk'aˇ suh shu g'aꞈ yuˬ e ve, chaw Iˉsaˍreˍlaˆ jawˇmawˇ maˇ heˆ law k'oˆ leh shu hpehˇ piˇ ve. Aˍhaˆ awˬ hk'aw leh yawˇ iˉ mvuhˇ lawˬ cehˇ leh k'ai chehˇ ve yawˇ maꞈ yaˇ teˇ g'aˇ veuꞈ k'aˇ ceh veuꞈ ve yaꞈ hk'aˇ, maˇ dawˇ maˇ gaˇ maˇ mawˬ mawˬ e te leh bawˆ peu laˇ ve hkaˆ ce teˇ maˬ chaw Aˍhaˆ veuꞈ ve veuꞈ k'aˇ gehˇ baˬ laˇ ve, hkaˆ bawˆ laˇ ve, aˉ htaw chaw laˇ ve htaꞈ htanˍ g'a tuˬ ve veuꞈ k'aˇ veuꞈ ve, caˉ daꞈ kuiˬ awˬ kaˍ awˬ loꞈ e ve ce. Bawˆ paˍ kaꞈ maˇ mawˬ mawˬ e, hk'a lehˬ mawˬ leh bawˆ mehˆ maˇ mawˬ mawˬ e bawˆ peu laˇ ve hkaˆ ce teˇ maˬ chaw, chaw caˉ daꞈ kuiˬ nyiˇ maˬ ve awˬ kaˍ awˬ loꞈ e leh Aˍhaˆ heuˆ shiˍ leh suhˍ tawˆ maˇ jaˇ leh, Aˍhaˆ suh ve yoˬ k'o, Miˇhkanˍ shaˍ tiꞈ piˇ ve hkawˇ htaꞈ na ve hk'e k'o, jawˇmawˇ Aˍhaˆ maˇ suh. Shaˍ tiꞈ piˇ ve hkawˇ htaꞈ maˇ na. Chi pa taw awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve tawˇ hkawˇ lehˬ, shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve chaw lehˬ a shu law le. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Teˇ nyi le, teˇ haˉ le, teˇ shawˉ le, teˇ hpeuꞈ le, teˇ yanˇ le, ngaˬ hui online awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve shaˍ laꞈ ciˇ cawˬ shaˍ laꞈ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ yaw leh maˍ laˇ chehˇ ve, shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve, maˇ na yuˬ k'o lehˬ, tawˇ hteˇ yaw k'o na haˍ k'oˆ ve hk'e le. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hteˇ yaw laˇ ve pa taw, aˉ chi ve lehˬ maˇ cawˇ. Ngaˬ a ciˉ kaꞈ maˇ hawˍ dawˇ leh maˇ na yuˬ k'o lehˬ, awˬ leh meuˇ k'o Aˍhaˆ hk'e le luˬ k'ai sheˆ k'ai tuˬ ve kaꞈ g'a hpuˇ puiˉ ve yoˬ. Chi hk'e maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve htaꞈ lehˬ, leuˉ leh leuˉ leh ngaˬ hui na yuˬ cawˇ ve yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu ve shaˍ tiꞈ piˇ hkawˇ teˇ hpaˍ tuˬ teh a sheˍ le, miˬguiˬ hk'oˆ hpehꞈ a k'o peuˬ aˉ tuˬ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve htaꞈ maˇ na ve k'o lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ kaꞈ awˬ bon maˇ g'a leh, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ kaꞈ awˬ bon maˇ g'a ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ maˇ g'a luˬ k'ai tuˬ, maˇ g'a sheˆ k'ai tuˬ, maˇ g'a shonˇ k'ai tuˬ, awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ, yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ a veuˬ. Shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ hkawˇ htaꞈ kaꞈ na yuˬ a veuˬ. Aꞈ kehˉ leuˉ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ leh, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a ve chaw hpehꞈ piˇ a veuˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ ngaˬ hui g'a nawˇ la ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ tuˬ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'a k'awꞈ shiˍ g'a k'awꞈ kanˇ peuˬ pa taw, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Shinˉ nyi hpehꞈ ve pa taw, mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ tehꞈ mvuhˇ hk'a hpeuꞈ ngaˬ hui bon g'a lawˬ tuˬ yoˬ. Zoom awˬ hk'aw lo te leh bon hkawˇ g'a maˍ tuˬ ve, bon g'a lawˬ tuˬ ve aꞈ taˍ leh, online awˬ hk'aw lo, Facebook awˬ hk'aw lo live te leh hpehˇ peuˬ laˇ ve htaꞈ teˇ geh nyi ma taˍ leh bon g'a lawˬ tuˬ ve, bon yehˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo loꞈ e leh ngaˬ hui bon g'a lawˬ tuˬ ve hk'a biˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ bon lawˬ ve htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh bon naꞈ laˇ sheˍ. Miˬguiˬ hk'oˆ hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ chehˇ ve maˇ k'oˆ, Htaiˇ miˬ chehˇ ve, Manˇ mvuhˇ miˬ chehˇ ve, Aˉ vaˬ mvuhˇ miˬ chehˇ ve, Haˉ paˍ mvuhˇ miˬ chehˇ ve, hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve awˬ yanˇ g'a hpehꞈ chehˇ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh hk'aˬ htaˆ kaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve htaꞈ g'a kaˇ chehˇ ve pa taw kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Leuˉ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ htaˆ kaꞈ na yuˬ leh, a shaꞈ teꞈ puiˉ ve yaˇ paˍ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ngaˬ hui htaꞈ bon hkawˇ shiˉ hkawˇ maˍ laˇ tuˬ ve, nawˬ ve tcuh yaˇ caˇ yaˇ teˇ g'aˇ le le ve meuˇ g'uiˬ mawˬ k'aw ha tehꞈ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw yuˬ yehˇ piˇ-oˆ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve nawˬ htaꞈ maˇ keunˍ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ ve baˆ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ha k'aˉ leh hpehˇ laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ teˇ pawˆ pon teˇ pawˆ g'a jiˇ loꞈ la ve pa taw ngaˬ hui Loˍ ve nyi ma co ha po awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ hk'a biˇ k'awꞈ caˇ leh hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ leh, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ daꞈ la tuˬ G'uiˬsha nyi ma awˬ suhˉ, chaw awˬ suhˉ ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ gu te laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ geh ngaˬ hui bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. A menˬ. Teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha ve bon htaꞈ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˬ meh.